Khristu sungah kong it nu le pa, u le naute, tuni Catholic pawlpi a dingin ah lungdamhuai mahmah ni khat ahi hi. Bang hang hiam cih leh i pawlpi in ah tuni Tonu Maria pen a sanggamnu Elizabeth kiangah a hawhna ni pawi tuni i pawlpi in ah hong bawlsak hi. Eite in ah i pawlpi in ah tuni pawi thupi ahih mah bangin ah lungdam ni ding le pawi i bawl Tonu thute lungngai in ah ama gamtat hoihte i etteh ding thupi ka sa mahmah hi. Tu kha May kha pen Tonu tungah thungetna, khi thungetna kha ci-in i pawlpi in ciamteh in Tonu kiangah thu i ngen mah bangin tuni May kha a tawpna ni zong ahi in ah i pawlpi in ah Tonu pawi, Tonu Maria Elizabeth kiangah hawhna pawi bawlsakna hangin Tonu i gam i innkuan eima sungah hong hawh in kilemna, ki-itna, mawh kimaisakna, ki-ukna mante hong puak Tonu pawi i bawlna hong hi ta hen ci-in ah a masa in ah thu kong pulak nuam hi. Tuni in ah eite a dingin ah ei mihing i hihna tawh nu kinei, nu sung pan kipiang hi. Nu a it lo kuamah om lo hi hang. Nu i it theih kei leh tua a it thei lo nu, a it thei lo pa pen mi bang lo hi ding hi hang. Tua manin ah nu i it mah bangin ah Topa Jesu nu zong amah in ah eite a ding nu in hong pia ahih mah bang, eite nu ahih mah bangin ah a it siamte i hih ding thupi hi. I it siam a leh Tonu zahtakin a thu mang le hang, amah in ah a sungah a om a tapa Topa Jesu pen eite kiangah hong pia in kilemna, lungnopna, sinnopnate hong pia ding hi cih tuni in ah eite in ah kha tha la ciat ding hi hang. Masa pen in ah i pawlpi in pawite hong bawlsak ni ciangin ah i pawi i misiangthote nuntakna etteh a i nuntak ding hong deih ahih mah bangin ah tuni Tonu Maria pawi ahih mah bangin ama i nuntakna en leng khatna ah mite, haksa mite tungah huhna a piaknate i mu thei hi. A diakdiak in khatna ah Tonu Maria in ah a sungah naupai hi napi in ama sanga a buai zaw ding, kisapna a nei ding a sanggamnu Elizabeth kiangah huhna pia dingin ah va pai hi. Tonu in ah Pasian nu ahih hangin ah a kisam mite tungah huhna a pia thei nu ahihna thu phawk in ah eite zong tu laitakin ah i gam sungah kisapna, zawngkhalna, lungkham sinkhamna tawh a kidim veng le pam ah mi tampi om hi. Khat le nih i hih theihna tawh i huhna hangin ah Tonu banga mite tungah huhna pia siamte i hih ding thupi hi. Nihna ah Tonu banga kiniamkhiatna i neih ding thupi hi. Tonu in ah kei in ah Topa Jesu nu ka hi hi, Pasian nu ka hi hi, keima na hong sepsak un ci peuhmah lo in ah amah in ah kiniamkhiat in, Pasian nu hi napi in kiniamkhiat in mite a ding na sepsak hi. A sanggamnu Elizabeth kiangah hawh in ah kha thum sung nasep huh in ah om hi ci-in ah i mu thei hi. Tua in ah Tonu banga kiniamkhiatna i neih ding thupi mahmah ka sa hi. A thumna ah Tonu banga thumanna i neih ding thupi hi. Tonu in ah kei in ah Pasian nu ka hi hi, na deih bang piang ta hen ci-in ah vantungmi in thu a zaksak ciangin ah hih bangin ah na tangko hi. Tonu in ah Pasian geelnate a tel loh hang, a theih loh hangin ah thumanna, upna, ama tungah lametnate nei in ah lungkimna tawh ama thu a nuntak dongin ah na gamta hi. Hihte en le hang Tonu bangin thumanna tungah eite in ah gamtatna, thumanna i neih ding thupi hi. A lina ah Tonu banga hangsanna, cihtakna i neih ding thupi hi. Tonu in ah Pasian nasem ni, Pasian nasem sila nu ka hi hi, na deih bang piang ta hen a cih khit a kipan in ah Topa Jesu a dingin gimthuakna, maizumna, pasal nei lo hi napi in ah mite mai-ah zumna, etkhiaknate tampi na thuak hi. Ahi hangin ah Tonu in ah lungkia loin Pasian a dingin ah a nuntakna buppi piakhia ngam ahih manin ah tuni in ah Tonu eite in ah pahtawi a, it a, ama gamtatnate a etteh i hihnate tu-in phawk ding hi hang. Tua ahih manin ute naute, tuni eite in ah Tonu pen a sanggamnu Elizabeth kiang a hawhna in ah eite gam sung bangin kilemna om loin, internet te ngah loin a hawh mawkmawk hi loin, cimphawng in a hawh hi loin, nasep ding nei loin a hawh hi loin, haksatna om, huhna a pia dinga a hawh ahih mah bangin eite in ah zong i kim i panga om a kisam mite tungah huhna piakna, thapiakna, thungetsakna, sum le pai a nek tuidawn tawh i huh theihna khempeuh tawh a huh theite, a pia theite i hih ding eite in ah hanciam ciat ding hi hang ci-in ah kong theisak nuam hi. Tuni in ah eite in ah i sim Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 1 a neu 39 pan 56na ah Tonu Maria pen a sanggamnu Elizabeth kiang a hawh ciangin a sanggamnu Elizabeth in Kha Siangtho tawh kidimin Tonu pahtawi hi. Elizabeth sungah a om hih tuiphumpa John zong pen lungdam in ah Kha Siangtho tawh kidimin na diang hi. Ute naute, i gam, i veng, kim le pam ah Kha Siangtho tawh ka kidim hi ci-in awng ziahziah in ah Tonu a it thei nai lo mi tampi tak um hi hang. Kha Siangtho tawh kidimna in ah Pasian deihna banga gamtatna, Pasian itte it theihna, Pasian thumante phawk theihna ahi hi. Kha Siangtho sang in i cih takpi le Kha Siangtho a sang Elizabeth bangin Tonu a phat thei, Topa Jesu i nu a it theite i hih ding kisam hi. Tua manin ah Kha Siangtho man le man lo in ah Tonu a it theite in ah, Tonu a phat theite in ah Kha Siangtho man a ngah hi ci-in ah i tel thei hi. Tua manin ah Elizabeth in Kha Siangtho tawh kidim ahih manin ah Tonu in a phat thei hi. Tonu in zong a sungah nau Topa Jesu tawh umin Kha Siangtho tawh kidim ahih manin ah a khangkhang in kei pen thupha ngahnu hong kici ding hi ci-in ah Tonu in ah na tangko lai hi. Tua manin ah Tonu i tangkona Kha Siangtho tawh kidimna tawh a tangko ahih manin eite in ah thuzui mite khempeuh in ah Tonu pen thupha ngahnu, vanglian numei khempeuh lak pan a siangtho pen hi ci-in ah Tonu thungetsaknate hong neih, Tonu tungah thungetnate i neihna in ah Tonu i itna, i pahtawina in ah Pasian deihna ahi hi. Tonu i pahtawi theih kei a leh, Tonu i it theih kei a leh Pasian deihna bangah a gamta zo taktak nai lo, Topa Jesu a it taktak nai lo, Kha Siangtho man taktak a nei zo nai lote i hih lam i phawk ding kisam ka sa hi. Tua manin ah Khristu sungah kong it ute naute, eite in ah a lianbel siampipa Pope Francis in ah bang ci hiam cih leh, eite in ah Tonu Maria i sungah Pasian in na a sep mah bangin, Tonu Maria in Topa Jesu pen hong piankhiatsak thei mah bangin, eite in ah zong kha thu tawh kisai in ah Topa Jesu pen piangkhiasak thei hi hang. Tua in ah koici banga gamta in ah tawh kingah thei hiam cih leh, Topa Jesu i kammalte lungngai in nuntakpihna tawh eite in ah Topa Jesu pen Tonu Maria bangin ah kisuakkhiasak thei hi na ci hi. Tua manin ah eite in ah zong nisim i zak Pasian kammalte lungngai in nuntakpih in mite tungah hawmkhia in i gamtatna tawh i lah ciangin ah nisim in ah eite in ah zong hih thu ahi Topa Jesu pen mihing a piangkiksak hihnate i phawk hi. Tua manin ah Tonu pen a sanggamnu Elizabeth kiangah a hawhna in ah Tonu Maria i a sungah om Topa Jesu zong Elizabeth te kiangah hawh in, Elizabeth te in ah Kha Siangtho kidim in Pasian phat in lungnopna a ngah mah bangun, i innkuan sungah, i gam sungah Tonu sam ding, Tonu hong hawh in ci-in Tonu tawh umkhawm in hi lehang Topa Jesu zong umkhawm ding hi. Tonu umna ah Topa Jesu um a, Topa Jesu umna ah zong Tonu um hi. Topa Jesu hong pianna ah Tonu Maria sung panin mihing suahna hong la in, Topa Jesu a sihna Calvary mual dongah Tonu Maria a tapa tawh umkhawm hi. Tua manin Topa Jesu le Tonu Maria kikhen thei lo hi. Tua manin ah Tonu Maria i it leh Topa Jesu zong it siam ding a, Topa Jesu it in a nu a it theih kei leh pen Topa Jesu it taktak hi zo nai lo hi hang cih hong kilangsak hi. Tua manin ah Khristu sungah kong it ute naute, tu-in ah Tonu Maria a sanggamnu Elizabeth kiangah hawhna pawi i bawlna hangin Tonu it semsemna in Topa Jesu tawh hong kidaisakna hi ta hen la, Topa Jesu i itna, i zahtakna, i biakna in ah Tonu Maria itna semsemna hong hisak ta hen ci-in ah, Topa Jesu hih i amah Tonu Maria in Topa Jesu mite kiangah a puak mah bang eite in ah zong Topa Jesu pen midangte kiangah a puak zo kim ciatte i hih zawh nadingin ah hanciam ciat ni ci-in ah tha kong pia nuam hi. Lungdam mahmah hi.